Witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zamontować telemetrię Sunwy MT4 w samochodzie. To jest Strada DC po lekkich modyfikacjach. Największą z nich było zrobienie płyty z włókna węglowego. Zamontujemy w niej dzisiaj czujnik obrotów. Teraz musimy odkręcić spornik. Czujnik zamontujemy na wale. Mam 8 śrubek do odkręcenia, znaczy 7 tak naprawdę. Jedną nakrętkę. Chwilkę to potrwa. Śruby nie są oryginalne od Strady. Już nieraz były zmieniane. No co jest? O, dobra. Muszę przytrzymać sobie od spodu, żeby mi się nie kręciła śrubka. Ok. Mamy już wszystko odkręcone. Możemy ściągnąć spornik. Teraz na wale permanentnym markerem zaznaczamy pasek, który będzie służył jako punkt odniesienia dla sensora, że wał wykonał obrot. Wał jest srebrny, marker czarny, więc jest duży kontrast. Jeżeli macie ciemny wał, najlepiej zrobić białą farbką, albo jeżeli ktoś posiada białym markerem. Nie wiem, czy w ogóle takie są. Dobra, teraz zakładamy spornik. Niestety jest w miarę daleko od samego wału, więc musiałem zrobić sobie dystans z plastiku, do którego już wcześniej przykleiłem z dwóch stron dwustronną taśmę. Teraz patrzymy się mniej więcej, gdzie jest nasz czarny pasek. Dobra. Odklejamy. A, jeszcze bym zapomniał. Oczywiście, trzeba odtłuścić trochę powierzchnię, żeby nam się gdzieś podczas jazdy nie odkleił. Dobra. Teraz odkładamy na chwilę. Odklejam zewnętrzną folię dwustronnej taśmy. I przyklejamy. O, tak. Do wspornika. I teraz przyklejamy czujnik. Sam sensor mieści się w prawym górnym rogu, więc musimy ustawić go tak, żeby wał był na wprost niego. Najlepiej założyć sobie wspornik, po prostu pooglądać w
którym miejscu ma być mniej więcej wał. O, teraz trzeba... Już wiem, że musi być w miarę daleko wysunięty. Ok, dobra, mniej więcej wiem, jak już go przykleić. Oczywiście może się za pierwszym razem nie udać, bo czujnik musi być naprawdę blisko wału, żeby w ogóle szczytał obrót. A może się uda za pierwszym razem. Nie mogę ściągnąć. No. Kurczę. Ok. Ściągnąłem. I przyklejamy czujnik. Dobra. Jeszcze raz zobaczę, czy jest w miarę nad wałem. Chyba tak. Już pokażę. Dobra. Teraz musimy wszystko podłączyć i zobaczyć, czy wał szczytuje obrót. Znaczy, czy czujnik szczytuje obrót, przepraszam. Teraz tak, to jest kręcanie. To jest gaz tą stroną. Tak, dobrze. No. Kurczę. No dobrze, wkładam. Co jest? No, kurczę, nie mogę włożyć. Ok, dobra. Wszedł. I podłączamy oczywiście czujnik obrotów do trzeciego gniazda w telemetrii. Najlepiej go jeszcze sobie czymś docisnąć. O, żeby wszedł porządnie w gniazdo. Teraz podłączymy akumulator. Jeżeli wszystko działa, regulator powinien przy każdym obrocie wału mrugnąć diodą. Trzeba załączyć pilot. Teraz zobaczymy, czy trzeba docisnąć trochę. O, jak widzimy, dioda miga przy każdym obrocie wału. Dobra, czyli możemy wszystko skręcić i zabrać się za ustawienie, żeby nam pilot wskazywał prędkość, z jaką jedziemy.
Dobra. Okej. No i jeszcze tylko jedną nakrętkę. Oj, przeskoczyło mi. I będzie wszystko gotowe. Ok, dokręcę na razie palcami. Teraz musimy zobaczyć, jaki dystans pokona samochód w ciągu 10 obrotów wału. W tym celu ustawiamy go na punkcie zerowym naszej miarki. Ustawiamy tak, aby dioda odbiornika świeciła się kolorem ciemnoniebieskim. Wtedy sensor pokrywa się z naszym czarnym markerem na wale. I zaczynamy. Popychamy i liczymy, ile obrotów zrobi. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jest to równo 70 cm. Niestety nie mamy milimetrów w pilocie, więc ustawiamy tylko centymetry. Teraz pokażę, jak to zrobić, jak ustawić w pilocie. Wchodzimy w menu. Ostatnie ustawienia system. Teraz w telemetrię i w RPM settings. Teraz ustawiamy, jaką jednostkę chcemy. Możemy w kilometrach, możemy obroty same albo w milach. Ustawiamy sobie kilometry. To omijamy. I tutaj piszę 10 count distance. Tam ustawiamy, ile nam wyszło, czyli 70 cm. I teraz jest już wszystko gotowe. Przyciskiem back możemy cofnąć i powinno już wszystko działać. Postawimy samochód na taśmie i spróbujemy uruchomić, czy to wszystko działa. Tak, wszystko działa. Mogę pokazać, jak to wygląda w pilocie. Jeszcze możemy zobaczyć, jakie obroty są silnika. Wchodzimy znowu w telemetry. Oj, nie to, przepraszam. I teraz będziemy widzieć same obroty. To tyle na dzisiaj. W następnym odcinku pokażę Wam, jak zamontować czujnik temperatury.